าม พระครูสังฆรักษ์ณัฐกร ณัฐกโร วัดโชติกุลสุวรรณาราม พระใบฎีกาชัชพัฒน์ ทัตตธีโร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และพระอาจารย์กิติศักดิ์ กิตติสัทโท วัดสันขยอม บัดนี้ได้กาลเวลาอันเป็นมงคลยิ่ง ศรัทธาอำเภอจอมตอง ศรัทธาอำเภอแม่วาง ตั้งแถว จัดขบวนให้เรียบร้อย เฮาจะปู๋จาพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ ต๋ามอริยประเพณีล้านนาแต่เก่าก่อน จ้างฟ้อนตั้งแถวให้เรียบร้อยนะ จ้างฟ้อนตั้งแถวให้เรียบร้อย ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ ตั้งแถวเลยเน่อ หนานสัน หนานสัน ตั้งแถวเวียนเลย ไม่นั่ง ยังไม่นั่ง ตั้งแถวเวียนเลย เดี๋ยวเราจะตั้งแถวเวียนประทักษิณเลยเน่อ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย เอาโมทนา ศรัทธา สองคณะ คณะอำเภอจอมตอง อำเภอแม่วางนะ ทั้งสองได้จัดเตรียมขบวนให้เรียบร้อย เมื่อขึ้นมากันแล้ว เฮาเตรียมนะ ตั้งขบวนให้เรียบร้อย ขึ้นมาก็ลวดแห่เลยเน่อนะ หนานสันอยู่ไหน ขบวนอยู่ไหน ขบวนขึ้นมาหรือยัง เอาแห่เลย ศรัทธาตั้งแถวเพ ศรัทธาตั้งแถวเวียนเลยเน่อ เวียนประทักษิณเลย มาศรัทธาตั้งเป็นสามแถว มาเพ เอาปารมีมา ฮ้อนก็บ่เป็นหยังนะ นะ ศรัทธาย่างมาเลย เอารอบเลยเน่อ มีไหนก้องกองตะกี้มีไหน เอารอบเลย แม่ไปรอบเลย รอบพระธาตุหนึ่งครั้ง จ้างฟ้อนตั้งแถวหน้าพระธาตุเรียบร้อยนะ มาฮ่วมไหว้สาปู๋จาพระบรมธาตุ และบัดนี้ได้สมัยกาละอันเป็นมงคล อาราธนาต้านพระมหารัชชานนท์ ศาสนกิตติ ป เปรียญธรรมเก้าประโยค ในนามนะ สมณศรัทธาอำเภอจอมตอง จะได้กล่าวยื่นยงองค์การถวายเครื่องสักการะ และหมู่เฮาจะได้กล่าวคำปู๋จาพระบรมธาตุดอยสุเทพโดยพร้อมเพรียงกั๋น Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgaciṃ anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Yo so bhagavā พระปิ่นเกล้าเลิศดวงดี yo sannisinno อันธรณีนิดนั่งแล้ว เหนือแต้นแก้ว varabodhimūle māraṃ sasenaṃ อันเป๋นกับโดยพญามารและเสนามาร mahantiṃ ตั๋วใหญ่ ก่อน 10 นิ้ว ตั้งวางคิ้วก๋ายเกศา ยังองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพ วันนี้ก็เป๋นดินที่วิเศษเหตุเนื่อง ในงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพประจำปีพุทธศักราช 2569 ก็ได้มาจุดจอดหล่อเติงเถิง ยังเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ตังภายในและภายนอก ภายในหมายมีต้านพระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณ พระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดดอยสุเทพราชวรวิหาร พร้อมโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาส ภิกขุสามเณรจุ๊ตนจุ๊องค์องค์ พร้อมภายนอกหมายมี คณะศรัทธา โดยได้รับมหากรุณาธิคุณ ได้รับพระราชทานน้ำสรงจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว บัดนี้ผู้ข้าตังหลาย ก็ได้ตกแต่งน้อมนายัง อัคคีตุมปาบุปผาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียน สุมหมากสุมปูและน้ำสุคันโธ ตกะสุโธทกะ น้ำบริสุทธิ์สะอาด ผู้ข้าตังหลายก็ได้ตั้งไว้เหนือขม่อมจอมหัว เปื้อว่าจักมาปู๋จา สักการะสรรเสริญลงอาบองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพวาสันนี้เตี้ยงแต๊ดีหลี โดยดังผู้ข้าจักเว้นวางต๋ามกันธาภาษาบาลีว่า Sādhu okāsa mayaṃ bhante suvaṇṇacetiyaparamatthattupūjanathaṃ dīpabupphalājadānaṃ sukhandhodakadānaṃ suddhodakadānaṃ abhejjaṃ asādhāraṇā sabbalokiyā lokuttaramaggaphalanibbānapaccayo hontu no niccaṃ. ต่อไปศรัทธาตังหลายกล่าวคำปู๋จาพระบรมธาตุ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเน้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesāvaramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ naradevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva dhārayaṃ piṭakattaye sāsananiyyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. บัดนี้ท่านพระอาจารย์มหารัชชานนท์ ศาสนกิตติ เปรียญธรรมเก้าประโยค วัดพระธาตุศรีจอมทอง และท่านพระอาจารย์ธีรวัฒน์ พระครูประหลัดธีรวัฒน์ ญาณสิทธิวาที ได้ยึดโยงองค์การนำศรัทธาญาติโยมน้อมถวายเครื่องสักการะแบบล้านนา ขอเรียนเชิญทุกท่านประจำเก้าอี้ที่นั่งนะ เมื่อกราบไหว้สักการะถวายพานสักการะเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เข้าสู่พิธีสงฆ์ สำหรับคณะช่างฟ้อนจะฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชาพระบรมธาตุ หลังจากที่คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์สมโภช และประธานในพิธีพร้อมคณะสงฆ์ได้ถวายน้ำสงฆ์ ถือเป็นการฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชา ขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านนั่งประจำลำดับเก้าอี้ที่นั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ซึ่งมีถุงผ้าสีเหลือง อันนั้นเป็นถุงผ้าที่มีวัตถุมงคลหนังสือสูจิบัตรนะครับ มอบให้เป็นปฏิการะมงคลบุญสำหรับทุกคนทุกท่าน บัดนี้พนักงานเจ้าหน้าที่ได้พะเดียงพระสงฆ์เชิญพัดยศ พระราชาคณะพระมหาเปรียญธรรมเก้าประโยค พระครูสัญญาบัตรเป็นต้น เข้าสู่มณฑลพิธี และขณะเดียวกัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ประธานสงฆ์ที่จะถวายอดิเรก ในมงคลสมัยนี้ นั่นคือเนื่องในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน งานประเพณีไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพ ประจำปีพุทธศักราช 2569 และเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 4 รอบ 48 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2569 ที่จะถึงนี้ บัดนี้ก็ได้เวลาแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประจำลำดับเก้าอี้ที่นั่งครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร เจ้าคณะภาค 7 ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม พระรามหลวง เจ้าคณะจังหวัดลำปาง ป ประธานสงฆ์พิธี พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนนายพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ศรัทธาสาธุชน อุบาสกบาสิกาทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์ ในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน เนื่องในงานประเพณีไหว้สาบารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพประจำปี 2569 และเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 4 รอบ 48 พรรษา ขอเรียนเชิญประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเบื้องหน้าพระบรมธาตุดอยสุเทพ เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่อยู่ด้านในพระวิหารได้ยืนขึ้นประนมมือหันหน้าไปทางพระบรมธาตุครับ ในพิธีจะได้กราบ และขอเรียนเชิญทุกท่านโปรดยืนขึ้นเพื่อถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Saraṭṭhaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ, parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhanto ayaṃ bhadantā dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahā saṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā samantā sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupa upagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettaṃ suttaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Tikantaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti moraparittaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuttaraṃ, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa pussīdato, kassapassa namatthu vippamuttassa, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Bojjhaṅgo sikkhato pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avama Sabbamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalāni. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalāni. Natthi me aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalāni. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā devatāgatā sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. บัดนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ประกอบด้วยประธานสงฆ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์ วัดพระแก้วดอนเต้า เจ้าคณะจังหวัดลำปาง ได้เจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระทาน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับนี้จะเป็นการน้อมถวายผ้าไตรแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งนั้น ขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านพิชัย เลิศพงศ์อดิศร ประธานในพิธีได้น้อมถวายครับ กับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง 18 รูปภายในพระวิหารนะครับ 10 รูป และด้านฝั่งซ้ายอีก 8 รูป โดยท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้น้อมถวายผ้าไตร พนักงานเจ้าหน้าที่จะได้อัญเชิญวัตถุไทยธรรมประจำเบื้องหน้าพระ เชิญลำดับที่ 1 นะครับ นายพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านที่ 2 นางวิทยาลักษณ์ สามใจ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านที่ 3 นายสิริ สวนสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายสำรวจ ท่านที่ 4 นายรุ่งรดิต ขัดเชิง นายช่างโยธาอาวุโส ท่านที่ 5 นายกฤษดา ขุนแก้ว นายช่างโยธาชำนาญงาน ท่านที่ 6 นายนพพร ตั้งตระกูล นายช่างโยธาอาวุโส ท่านที่ 7 นายพีรพงษ์ เกษรบัวขาว นายช่างโยธาชำนาญงาน ท่านที่ 8 นางนวลวรรณ เกียรติวัฒน์ นักผังเมืองชำนาญการ ท่านที่ 9 ท่านรองผู้อำนวยการยานิสา คัมภีระ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ท่านที่ 10 ท่านอาจารย์นิชาพัฒน์ กองแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ในลำดับท่านที่ 11 ต่อจากนี้จะอยู่ด้านฝั่งซ้ายมือด้านหลังนะครับ เรียนเชิญนางพรทิพย์ ณ เชียงใหม่ครับ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย นางวิราพร มาศกลาง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย นางทัศนาพร วรกมลธรรม วิศวกรโยธา นางวิถี หวนอารมณ์ ขอประทานอภัยครับ นายวิถี หวนอารมณ์ นายช่างโยธาชำนาญงาน นายสมบูรณ์ สมแก้ว นายช่างโยธาชำนาญการ นางวรรณิสา หมุดเพชร เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน นายเกรียงศักดิ์ ชัยคำวัง นายช่างไฟฟ้าชำนาญงาน นายพิพัฒน์พล เล็งปาน นายช่างไฟฟ้าชำนาญงาน จากคณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ขอเรียนเชิญทั้ง 18 ท่านครับ โดย 10 ท่านแรกตั้งแต่ท่านประธานจนถึงท่านอาจารย์นิชาพัฒน์ กองแก้ว จะประจำเบื้องหน้าพระสงฆ์นะครับ ในพระวิหารจะได้น้อมถวายพร้อมกัน ครับ เมื่อพร้อมแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านครับ เมื่อทุกท่านได้น้อมถวายแล้วขอเชิญประจำลำดับที่นั่งนะครับ บัดนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จะได้ตั้งอนุโมทนาวิธี พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีจะได้ถวายอดิเรก ถวายพระพรชัยมงคล Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavat antarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Atirekavasasataṃ jīvato. Atirekavasasataṃ jīvato. Atirekavasasataṃ jīvato. Dīghāyuko hotu. Arogo hotu. Dīghāyuko hotu. Arogo hotu. Sukhito hotu. Paramendramahārājā siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhilābho jayo niccaṃ. Paramendramahārājāvārassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu devatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอเรียนเชิญประธานในพิธีกราบพระรัตนตรัย และประจำเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพและกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีตามลำดับครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านทั้งภายในและภายนอกครับ ยืนขึ้นเพื่อถวายความเคารพครับ เชิญทุกท่านนั่งลง กราบขอบพระคุณครับ ครับ ในนามคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระ ธรรมเสนาบดี ขอกราบขอบพระคุณพระสงฆ์ส่งสมณศักดิ์ด้วยความเคารพนะครับ ที่ได้โปรดเมตตาในวันนี้ พนักงานเจ้าหน้าที่จะได้พะเดียงพระสงฆ์ลงจากอาสน์สงฆ์ และขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ที่บริเวณด้านถวายน้ำสรงพระบรมธาตุนะครับ สักครู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้นำพาคณะท่านประธานถวายน้ำสรง พระสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ในส่วนของท่านนายกนะครับ ครับ พระคุณท่านที่ประจำอาสน์นะครับ จะได้ขอรับเมตตาเจริญชัยมงคลคาถา ขอรับ ส่วนลูกศิษย์นะครับ เชิญไทยธรรมได้เลยนะครับ เชิญครับหัวหน้าส่วนนะครับ เชิญเลยนะครับ Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ครับ คณะของท่านประธานในพิธีนะครับ ได้น้อมนำถวายน้ำสรงบรรจุในหงส์เงินนะครับ ในช่วงบ่ายนี้ วันนี้อากาศอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน เป็นมงคลสำหรับทุกท่านที่มาร่วมประกอบพิธี และในการนี้ครับ ในส่วนของท่านที่นั่งประจำลำดับเก้าอี้ที่นั่งได้มีถุงผ้าสีเหลืองนั้นแล้วนะครับ ถือว่ามอบให้ทุกท่านเป็นปฏิการะมงคล ระลึกแห่งบุญที่ทุกคนทุกท่านได้มาร่วมในพิธีสมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรประจำวันนี้นะครับ หรือเรียกว่าประจำปีนี้ก็ว่าได้ เพราะว่าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน วันนี้มีหน่วยงาน คณะช่างฟ้อนจะได้ฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระบรมธาตุตามลำดับนะครับ ท่านส่วนราชการจะบันทึกภาพหลังจากถวายน้ำสงฆ์แล้วก็เรียนเชิญนะครับ ต่อด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ มีหลวงพ่อเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดลำปาง หลวงพ่อเจ้าคุณพระโกษายเจติยารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ พระมหาเถรานุเถระ พระภิกษุเปรียญธรรมเก้าประโยค และพระครูสัญญาบัตร พระครูฐานานุกรมที่โปรดเมตตา สำหรับวันนี้ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับท่านที่มาหรือฟังในการถ่ายทอดว่า ในเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีจะมีการทำวัตรสวดมนต์เย็น ในเวลาประมาณ 1 ทุ่มจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยหลักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อวานนี้เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาว่าด้วยอายตนะธาตุสี่ขันธ์ห้า ค่ำคืนนี้ก็จะเป็นอีกวาระหนึ่งในทุ่ม จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ก็ขอเรียนเชิญท่านที่รับฟังการถ่ายทอด หรือสะดวกขึ้นมายังบริเวณสถานที่ประกอบพิธี ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ ในเวลาประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ก็ขอเรียนเชิญ ซึ่งจะมีการทำวัตรสวดมนต์เย็นในเวลาประมาณ 17 นาฬิกา 30 นาที และต่อเนื่องด้วยการแสดงพระธรรมเทศนา และเวียนประทักษิณสามรอบนะครับ รอบพระบรมธาตุ จนถึงวันถวายน้ำสงฆ์ก็คือวันที่ 31 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านที่รับฟังการถ่ายทอดกระจายเสียงเมื่อได้ยินนี้ ในช่วงหัวค่ำท่านรับฟังและสามารถกดไลค์กดแชร์ในโฮมเพจเฟซบุ๊กของวัดพระธาตุดอยสุเทพ รูปภาพทั้งหมดในวันถัดไปท่านสามารถไปอัปโหลดไปบันทึกภาพได้จากโฮมเพจเฟซบุ๊กของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ขอกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์ คณะช่างฟ้อน และท่านผู้มีเกียรติศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยความเคารพครับ Thank you.